mau unboxing dari Shopee. Shopee di Mapnya udah dibuka. Ini udah dibuka sih. Oh, udah dibuka. Ini aku order. Ini ada kaleng orange. Aku tuh guys. Nah, ini aku. Ini ada rasa apa ya? Nah, di sini nih ada rasa strawberry, vanilla, red velvet, coklat. Ini ada blueberry ya kan? Blueberry ini blueberry. Blueberry ini vanilla. Ini lama sih. Ini yang baru. Gambarnya kayak gini ya kalau mau red velvet. Ini Oreo bukan Supreme, bukan Oreo yang 500 cuma red velvet yang biasa. Orang ini ada ya. Ini kita buka. Ini akan buka ini guys, kecil memang. Ini pisangnya kan pisangnya. Oh, tempe. Apa yang kita buang? Subscribe aja di bawah kalau mau lihat isi. Buka ya, buka jangan. Ya udah sendiri. Subscribe makanya di bawah subscribe. Pancing. Ini banyak banget, nggak ada bedanya sih sebenarnya. Cuma. Oh ya kan, ini harganya berapa ya? Oh iya, ini harganya murah. Oh my god, Oreo. Oreo apa ya tuh guys? Ini kita nyetir. Oreo apa kita tulis? Kenapa satu? Kenapa tulis? 1, 2. Oh my god, lengket masih teh. Oke, sebentar ya guys. Tada. 1, 2. Kita foto. Oke guys, sudah dipoto. Ini gimana nih? Terus sebentar guys. Apa di bawah aja? Situ buat di sini. Oke. Wangi bagaimana? Wanginya kayak ini kata ada yang Oreo biasa sih. Rasa blueberry ada. Baunya bau blueberry yang menyengat. Nah, nanti kalian pas ngebut Oreo-nya dapat ini. Ini ya buat bikin kalian. Makasih ya kan? Bisa enggak? Ini wajar aja. Ini belum. Pakai tangan. Jatuh. Next ini juga sama ya guys. Bisa kalian ini lagi suka. Hani ganti-gantian aja. Hani dulu kakaknya. Hani jagain dulu ya. Nanti sampai kita. Oke.
guys, bentar ya guys. Aku buka. Aduh. Aku senang banget. Aku bisa unboxing dan bisa nunjukin ke kalian semua. Oreo ini. Sebenarnya tuh Oreo murah sih. Enggak yang itu. Bisa lihat ini kerennya sini. Ini bisa sih. Apa sih yang enak dari ini? Ini ada vanilla, bahannya merah, Oreo. Kelihatan di sini. Nanti aku akan fokus Oreo X Supreme. Maaf ya guys kalau ada suaranya, kita tadi pindah tempat. Ini aku kasih. Oke, aku foto. Gimana fotonya guys? Ini aku akan coba, aku akan review. Semoga aja orang Supreme kayak gini. Jadi aku kesini. Ini kita review itu dulu. Rasanya menurut aku itu bisa aja, bisa beneran. Cuma ini agak masuknya itu ke rasa red velvet gitu, tapi ini rasanya biasa aja, cuma ke red velvet. Ini rasanya red velvet guys, jangan red velvet, tapi iya sih red velvet tuh nggak terlalu manis gitu, nggak terlalu kayak Oreo ini gitu. Ini aku dapat rasa coklat, dapat rasa vanilla. Oke, dan aku juga dapat rasa vanilla. Vanilla. Aku udah ada rasa blueberry. Maaf ya guys kalau suka pakai. Siapa tadi? Tadi mau ke sini kan? Tidak. Tadi ada suara tadi. Nah, lupa aku. Ini aku dapat rasa rasa strawberry ya guys. Nih di sini kan tapi kasih ini baru ya. Kapan nanti ini dapat rasa strawberry? Ini tadi rasanya oranye merah. Rasanya nih biasa aja gitu. Enggak terlalu enak. Cobain deh, nanti kita cobain nanti. Ini juga aku dapat cobain lagi. Rasa coklat. Coklat banyak. Nanti kita ini juga sama lah. Sama lah. Ini Oreo merahnya. Di sini aku dapat. Hah? Itu kunci. Itu tadi. Susah makan. Tidak. Ada 4 sih sebenarnya. Apa aku ya? Buka 3 dan 3. Oh, satu wadah kayak gini, sebox kayak gini dapatnya 6. Dapat 6 guys. Krimnya putih sebox ya. Krimnya putih ya guys. Kayak Supreme gitu. Ya biasa aja sebenarnya. Iya. Rasanya wangi. Rasanya kayak minum red velvet aja gitu wangi. Biasa aja. Oh, biasa sih ya kayak rasa Oreo putih itu. Oreo red velvet. Maaf ya guys, maaf. Itu rasanya itu kayak kalian minum es red velvet gitu. Kayak es red velvet lah gitu. Enak gitu. Biasa aja. Cuma ini warna pink, bagusnya itu menurut aku. Ini ada seperti di gambar loh. Merah. Oke, jadi ini enggak terlalu. Kalau suka dapetin daripada kalian beli Oreo Supreme, mending kalian beli Oreo ini. Ada namanya Oreo-nya, bukan Oreo Supreme. Oke, bukan Oreo Supreme. Ini harganya lebih murah. Harganya lebih murah. Ini harganya itu berapa ya?
murah 39.000 harganya itu ya. Aku cek dulu. Harganya itu kembali lagi ada 39. Nanti kita tulis itu 39.000 seboxnya. Nanti kita tulis itu 39.000 aku beli. Ini ada tulisannya ya guys di bawah. Aku beli di toko Naila Salsabila ada nomornya. Ini pengiriman dari Cikarang Jawa Barat. Cikarang Jawa Barat. Jadi total semuanya ke aku itu 86. Aku pakai voucher Shopee juga. Ini aku belinya di Shopee guys. Di Shopee. Masnya lagi diskon ya? Lagi diskon. Ini barang mudah pecah. Kalau injak mobil. Kita mobil itu pulang ini. Injak mobil mahal. Nanti guys itu seperti biasa yang ada di ada burung. Ini kosong kan sekian aku ada kosong loh. Kosong lagi doang. Nanti lo bersama. Ini ada belakangnya ada apa lah tulisan. Oh tinggal bentuk isi aku kan ya. Coba aku ini mau lihat isinya aku. Iya. Tang. Itu punya Hani ya. Ada tambahnya. Tinggal Hani bayar 39.000. Ini harga 39.000 dapat satu box ini. Oreo Supreme ada Oreo merahnya dan ini kita simpen dulu. Terima kasih udah yang nonton video ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Oke, subscribe itu gratis. Ya itu jangan. Nanti kalian akan mendapat giveaway. Oh ya nanti aku ada giveaway lagi. Oke, dadah. Bye.